เน็ตได้แล้วผ่านนี้เมื่อกี้นี่เดี๋ยวนี้คือว่ามันรุดอินเทอร์เน็ตนี่คือรุดต้องมาเอาอินเทอร์เน็ตในดอทแบบนี้ตอนนี้กำลังรอท่าข้าเจ้าไปส่งเที่ยวในบ้านในเมืองอันนี้ว่ามันเป็นเนี่ยไดเมืองแซงมาร์ตินนะเรื่องหนึ่งเขาใส่เงินยูโรเรื่องหนึ่งเขาใส่เงินอเมริกาเราก็อยากเห็นว่ามันเป็นอะไรชีวิตเมืองอันนี้การมาเที่ยวในแซงมาร์ตินคำทวิตนี่มันก็ตื่นเต้นเลยเนาะลุงก็ตื่นเต้นเลยเพราะลุงบ่เคยมาจะไปถามมาข้อมูลในเมืองนี้ในเมืองนี้เขาเป็นอะไรเขาอยู่กับไหนเขาไปเห็นเมืองเลยคือเมื่อวานเขาไปเห็นแล้วเขาไปเห็นว่าเมืองน่ะเวอร์จินไอแลนด์นั้นเป็นเมืองที่ค่าเพชรค่าพลอยได้พี่น้องสวัสดีผู้เข้ามาใหม่ทุกท่านเนาะวันนี้ไลฟ์สดจากรถบัสเนาะเอาอินเทอร์เน็ตในเมืองอันนี้ต่อคอนเนคใส่อินเทอร์เน็ตเมืองนี้เขียนทักทายเข้ามาเด้ออย่างในการจะบอกให้จะเอารายงานสดให้พี่น้องได้ทราบได้เห็นเนาะคนใดบ้านนับทันนอนทางอเมริกาหรือว่ายังเป็นกังเว้นอยู่โอเคเนาะทางฝรั่งเศสคือกันเนาะสบายดีอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่มันรุดไปขอโทษขออภัยหลายๆเด้อร้านแจสมินก็ได้เนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วมันรุดปะนะแปลว่าขอโทษเพราะว่ามันบ่สะดวกในการไลฟ์แต่ว่ามาขึ้นรถแล้วมีโอกาสไล่สดได้ในเมืองนี่เดินไปบนแล้วก็ไล่สดไปได้ลงจากรถไปก็ยังไล่สดได้อยู่ขึ้นมาสัญญาณคงจะดีอีกนิดเขียนเข้ามาเด้อผู้ใดเข้ามาเนาะ Good morning เนาะ Bonjour à tous et à tous Good morning to everyone สบายดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ Thank you ได้ร้องเพลง ร้องเพลงก็ได้มือเลยคนในรถทัวร์เต็มไปเลยโชเฟอร์ขึ้นมาแล้วไปเลยออกแล้วเดี๋ยวจะสายหน้าจอไปทางการเดินทางชีวิตการเดินทางไม่แต่ในรถมีรถทัวร์ก็ต้องได้แต่ว่าอาจจะคลุกคลุกขักนิดนึงในการนั้นอาจจะคลุกขักนิดนึงในการส่งสัญญาณไลฟ์สดเนาะจะคลุกขักนิดนึงเนาะมาให้สวยงามอย่างนี้หน่อยหนึ่งคลุกขักนิดนึงเนาะเข้ามาใหม่ทุกท่านเนาะอากาศกับอุ้มเป้าแต่ว่ามื้อนี้มันบดดีที่ว่าโชคดีมื้อนี้มันบ่แดดแห้งนะเสียงถือใจป้าเพิ่นบ่มักฮ้อนเพิ่นบ่มักแดดโอ้บ่ได้ขึ้นเสียงเนาะพี่พ่อจะบ่ได้ยินเนาะจะขึ้นเสียงให้แล้วเด้อGood morning, folks. Good morning. At least everybody's awake. So how we doing this morning? Good. Yeah, that sounds good. Yeah. But anyhow, welcome to St. Martin, the Friendly Island. It's a little overcast today. Usually it's a bright sunny day, but yeah, it's a little overcast today. But anyhow, my name is Leroy, and I'll be a tour guide / driver for the next, I don't know, when we get back. But I know for sure you'll be back on time, don't worry. We are now leaving the Dr. A.C. Watty Cruise and Cargo Facilities. And the cargo facilities
is on your right. And this harbor was named after a politician who was in government for like 4 decades. 40 years or more, yeah. This guy was running this island. His name was Albert Claude Watty. เอาสัญญาณมาเอาสัญญาณแถวนี้แหละไปหาแล้ว And he passed away, and they dedicated the harbor. He's what started it. สบายดีสิ Get it going, and they put it in his, name it after him. Quick question: anyone been here before? Yes. Well, 40 years ago? Okay. 20. Pretty close. So we are on the Dutch side. As you know, we have 2 sides. We have Philipsburg and we have Marigot. The capital of the Dutch side is Philipsburg, and the capital of the French side is Marigot. And we'll be going over to the French side also. Here on the left, as Doc Martin. That's where I think my mega yacht's supposed to be waiting for me. I wish. It's nice shot you got over there. There's about 2 of them there. So. Anyhow, this here is the Bobby's Marina. This is where you can take your boat on the water, get it repaired. When there's a hurricane, you can pull it up and get it, keep it safe. He has 1 Bobby's Marina, 1, 2, and 3. So all of this is a Point Blanche area, and we are on the Dutch side. And today is a holiday, so that's why it look kind of a, as we say, it look kind of a day, because today is a holiday. Today is Labor Day. ผักผ่อนมาหนึ่ง Now if you look on the left, down there, that's the front street. See where those taxis are parked? That's the front street, the shopping street. มองหลอกขึ้นมาทางสิมัน As we go along too, you're going to see a lot of tents. We are in the carnival season. And today is the last parade. Yesterday was a parade, and today is also another parade. ที่นี่เนี่ยคุณก็เป็น So we are in the carnival season. Usually we go that way, but today we'll be going in the opposite way and come around, because the parade is going to start at 2 or 12, something like that, and the streets are going to be blocked. So we got to go and come back in a way that we could make it back to the harbor. And for those that would like to stay off in Philipsburg, you got an opportunity to stay in Philipsburg, but you'll be on your own to find your way back to the ship. You can either take a land taxi or you can walk it back. Walking it back is about 15 minutes, 20, 25 minutes. If you walk as slow as me, it will take you about 3 hours. And I think everybody walks faster than me. Now that water you're seeing over there on the right, that's part of the Great Salt Pond. And that's what's left of it. And then you see the barriers go along here, that's for the spectators to stand on the side and look at the parade. Yesterday was the first parade, today is the second parade. มือที่ส As อง we go along here, there on the left, that's the Philipsburg police station. Now we won't be coming back this way. We'll be coming from the opposite way. All the over there is Philipsburg. Here we have the salt pickers roundabout. And there to show you how you pick the salt back in the days. Over there we have the Carnival Village, the red roof right there is the University of St. Martin, and over there we have a baseball field. So all over there is the Philipsburg area. That's right there, that's a small marketplace. And this area is called the Pondfield area. So all of this here used to be part of that salt pond. And that salt pond was roughly about
ตะกี้ 1,500 acres of land that cover the whole of almost of Phillipsburg. And here we have the central bank from Curacao and St. Martin. Now, that bank used to be the central bank of the Netherlands and Antilles. But back in 2010, on the 10th of October, they separated the Netherlands and Antilles. Here we have GB, where we pay our water and electricity bill. They separated the Netherlands and Antilles, Curacao, and St. Martin became a kingdom became a country within the kingdom of the Netherlands. Sabre Station and Bunyadu went directly under Holland. So as we go along here, you see all of these little booths. Those over there, they are setting up for this afternoon. These booths are here for the time Carnival started. So now the salt pond, all of this here is part of that salt pond. Now, back in salt used to be one of our main industries until back about 1950 when we had the first cruise ship. And after that, tourism became our main industry. We used to have 12 salt ponds on this island between the French and the Dutch. And then we also had 92 plantations. And right now we are down to 0 plantation and 0 salt pond. So all of this is a Phillipsburg area. And here we have our Suzuki, Toyota, and Chevrolet dealership. That's a good thing. All of this here is called right now the Great Bay Area. This is the Great Bay Area. That street there, that's the back street. There on the left, we have an underground motel where you check in and don't check back out. We have the Roman Catholic Cemetery. And that street going up there, that's the front street. That's the shopping street. So all of this is the Great Bay Area. As I said, we had 92 plantations. And those 92 plantations were sugarcane, coffee, indigo, and cotton. And here we have another underground motel, that's a Methodist cemetery. And if you look on the left, you can see a ship. If you have any pictures to take, please take them because we won't be coming back this way. We won't be coming back this way, so if you have any pictures to take, please take them now. So there's Wonder of the Seas. Now this open spot here on the left, that open spot used to have a hotel there by the name of the Great Bay Beach Hotel. Now that hotel there was a 9-story building. And during the hurricane of 97, which was Hurricane Irma, that hotel was badly damaged. So what they did, they had to completely demolish it. They had to completely demolish that hotel. And now they were talking about building a 450-room Planet Hollywood hotel. And that's since back in 2019, but they didn't see nothing yet. So any pictures you have to take them now because we won't be coming back this way. Coming up on the left, that down there, that's the DB Little Bay Beach Hotel.
And to the top of the hill, that's the fort. That's Fort Amsterdam. Gerne besser, aber regarde ici. Aussi beau là pour Well, on a while, I'll be slowing down a little bit when you get to the top of the hill, so you can get the pictures. So that there, that's the DB Little Bay Beach Hotel. To the top of the hill, that's Fort Amsterdam. What's that? Yeah. งามนะ ที่เล่นก็เป็นอยู่ในดอน ยกขึ้นข้างบนยกขึ้นข้างบนนั่นน่ะ Got it? Yeah, got it. Not all of them. And all of this here is the Bel Air area. And all of this here is the Bel Air area. Now, those of you sitting in front, you look straight ahead to the top of that hill. That's the zip line, the Flying Dutchman. Now that hill is called Century Hill. And that hill is 1,200 feet up. They have some chairs that stake you up, and then you can zip your way down. If you're scared of heights, don't go. It's a nice view. I haven't gone up there yet, but it's a nice view. And there's a bar on top, so if you need to hit 3 drinks, 3 or 4 strong drinks before you come down, there's a bar up there. ได้มาเพื่อน It's still on my bucket เพื่อนชีวิต list. ของคนได้ดีนะ I'm still working on สื่อ it. ภาษาเนี่ยของเด็กผี ซื้อคู่นี่กันได้ เขาสื่อสารกันเลยนะเขาเป็นห้องแรก มาพาที่มันเงินไง See there on the wall, St. Martin General Hospital. This is what the building now. We have a hospital already, and that's on the inside. So what they are doing, they are building now right over the existing hospital. คนเราจะจัดนำของ They're building over the existing hospital. On the left here, we have a school, Learning Unlimited. นี่เรียนหนังสือนี่นะ And on the right, we have the ambulance and fire department for the Dutch side. So you see the top of that hill there? See that zip line come down? Yeah. I'm gonna do it, you know, but one of these days, I'm still banking on it. Maybe for my birthday I will do it. Down here we have some schools, and here we have a soccer field, and also there's track and field, and there's also a swimming pool there in that area. Koiman, that's a hardware, that's a drive-through hardware. Then we have there where that white building with the 2 blue doors, that's the Muslim mosque. Down there on the right, that's the Muslim mosque right there. And all of that down there, that whole area is called the Cahill area. Now the first inhabitants on this island was the Arawak Indians. And they was a peaceful Indians. They used to do hunting, fishing, making jewelry, and picking salt. And they named the island Soaliga. And Soaliga means land of salt. Then after that came the Caribbeans. They killed all the men, stayed with the women, and they named the island Koalichi. And Koalichi means land of women. So we had 2 names up front. Bibi means hello, and beep means move. แห้งๆแล้วน้อย Now if you look down on the left, down in there, that's called Indigo Bay. Now down in there, you can buy a piece of land
build your own home, or you can buy a home that's already built. ไอ้คนซื้อนั่นน่ะ เอา And prices down there start from at least $300,000 up. And that's US dollars. ทางอาหารอเมริกา เอามาซื้อก็ได้บ่ So You that's Indigo Bay. ไอ้นี่ก็เป็นคนละ แค่ดีกว่าบี ก็ไม่รู้ที่ของเขาสั่งนะ ผู้ใดมาซื้อก็ได้เนาะ แต่ Now we're going to be making a stop here on this hill เส้นสายผมเป็นอย่างนี้ความเตรียมถ่าย for about 10 minutes 10 นาทีหน่อย or until you take a picture. เอาให้ทิพย์เลย ถ่ายงาม As soon as we get a chance to turn, we'll be going in here, making a stop. Hey, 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 take it easy. No, he's coming like you don't want. Okay, we're going to stop here for 10 minutes. You can get a photo. But as advice, please don't go up to the top of that hill. ถ้าพี่กับงานเขา Because coming back down, the rocks are loose. พี่กับ And I saw many people fall up there. So if you go up, you'll be on your own. If you fall on the way back down, you'll be on ต้อง your ให้ own. ต้องให้คนอื่นก่อน Remember, it was in G47. เขากันตัว ไป ลืมแล้วลืม โอ้ย แล้ว โอ้ยบ่ได้ลืมบ่ เขาคนเขาก็ถ่าย อะขอโทษเด้อบ่ได้รุดไปดอกเมื่อกี้นี่มันไปบีบพิษซื่อๆแต่ว่าเน็ตดีอยู่คือว่าเน็ตดีเนาะโอ้ตัวไก่ตัวหมูตัวไก่แบบบ้านเฮาเลยนะโอ้ยอ้าวสวัสดีGood morning นี่แต่ตัวงามๆโอ้ยไก่นี่นะแบบบ้านเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อมีหมูมีไก่โอ้ยเลี้ยงอยู่Good morning Good morning Good morning หูพินเนาะคิดไรแค่หู โอ้งามแต่เด่น ก็หูนะหูมันไม่ ตั ได้ กตั สั่ ก น ตัก หูมัน ตักตักตัก เชื่อครับ ตักตักตักIl est beau lui โอ้มันดี Très beau สิบว่าเฉพาะ หมู มันยังพวก หมู หมูอย่างหมูปลา บ่หมูพันธุ์หมูใหญ่นี่นะหมูปลาหมูปลานั่น ก็สิขึ้นไปเพิ่ม ตุ๊ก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 เว้ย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  คอยคอยคอย ถ่ายรูปก็ถ่ายไหม ว่าหนูปล่อยสิ ฮะ เพิ่มพี่ก็หามือเซอร์นี่หามือเซอร์ไอ้ที่นี่มาถ่ายน้ำมือเซอร์นี่ ไปพุนาไปพุนนี่ ได้แล้วบอก เดินยิ่งนั่นแหละโอ้กล่องพุ่งตรงนี้ว่างเลยครับ ไป
Dari, attention, cầm nhớ. Đi thật cả. สอง Không chạy. เก้า Nó ký cầm trên lại. พี่แห้งงามพี่น่ะพี่เนี่ยพี่แห้งงามนี่ไป สิไปพุ่นบ่ฮะเดินเอาเด้อมาเห็ดหมูอุดไปอยู่น้ำกันให้ดูฮะโอ้ยมันบกัดดอกอันนี้น่ะ อย่าไปเห็น หมูบกัดคน ใกล้ๆอยู่แต่อย่าไป ก็มักสว่า อย่าไปจับเราเด้มันขี้เดียด เฮ้ยตูสป้า คือไปเถอะไประวังเก็บหูเขานั่น ถุงขี้หมูผู้ที่สุดชัวร์ เอ็กซ์สนุกเลย ขึ้นเทิงภูต้องได้ระวังหน่อยหนึ่งอันนี้ Quickly. Go, we all go. ย่า Ladies, rock shop. เงยเดี๋ยวเสียหายชมวิว FC อย่าพาไปเด้ออุ้ยเมื่อยอ่ะขึ้นทั้งคู่เมื่อยสดน้ำทะเลสบายดีเด้อลูกหลานทุกคนเด้ออาจจะไม่ได้ตอบพอยาแม่นสันบอกขอบใจหลายๆเด้อ thank you เด้อเฮ้ยเมื่อยเนาะเอาใครจะลงแหละก็สิลงเลยเด้อป้างามหลายเด้อล้วงว่าสันขอบใจหลายๆเด้อทอนเด้อขอบใจหลายๆจอดเฮือนไก่นอแซงมาร์ตินไปแต่ก่อนเป็นเกาะเนเธอร์แลนด์พูดเอาขึ้นมาตู้เอาเก่งเด้อตู้ก็ได้เสือตู้ขึ้นได้เอา 10 นาทีเลยเนาะไปให้เลยเขาเลยเบิ่งไม่ดูเขาจะลงไปใช่ไหมถ่ายรูปว้าวนี่มันนี่ถ่ายรูป งามหลาย โอ้ my god ป้า my god เมืองอันนี้อันนี้ต้นที่แบ่กินได้ ถ่ายในโลกป้าพอ10 นาทีนะคะเฮ้ย ไปถ่ายเลยได้ดิมาถ่ายอันนี้ต้นตะบองเผ็ดอันนี้ต้นหยังกระบูฮู้อันนี้ต้นตะบองเผ็ดนี่ แล้วก็ นะ เอากล้องมาถ่าย เพราะว่าป้าไล่สดอยู่ อ๋อแม่เลย เอากล้องมามั่ง ป้าไล่สดอยู่เอากล้องเจ้าละถ่าย เอากล้องมามั่งกันได้ แม่นอนก็ตรงกันเหรอ อ๋อ อันนั้นดิ ป้าไล่ชิดบ่ได้เด้มัน
สิรุด prends le téléphone ยึดไปก่อนไหล prends le téléphone ok puis moi j'ai besoin de ça d'accord prends le téléphone avec la main โอเค et moi je travaille อืมว้าวสบายดีสบายดีเฮ้ยเขาย่องแต่ป้างามหลายบัดนี้บ่ย่องลุงงามจังดิตอนนี้ก็ได้บ่ย่องฮอดลุง c'est ça la seule qu'on fait pas โอเค bonne nuit attends ไปรีเฟรชก่อน 2 นี่เดี๋ยวอีกก็2 โอเค 1 2 ไปละไปลง Ah non, encore. เอาอย่าซาดเอาไปไปไป เนาะอยู่นี่มันเห็นดีกว่าอ๋อนี่ ไปอยู่ข้างๆลูกคุณน่ะ อันนี้ เออ โอเคลูกอยู่กัน เขาสิขาเขา 1 2 3 โอเค โอเค เอ๊ะ ไปแบบนี้ รถมาให้ไป เขาขึ้นรถกันนะ ไปนำอ่ะ ถ้าวิธีลงน่ะระวังเด้อลงบนหินขี้แข็งเด้อที่บอกป้าลงน้ำหลังลงไหลก้นป้า Papa c'est après หันให้ป้าไปไว้หันทางเทิงคุณหันแฝงฟอกไว้ละ ลงระวังมาบ้าง มามั่งตรงลงให้มันเป็นเด้อ Papaก็เบิ่งได้ยังลงนะอันนี้อย่าปล่อยเขาจะมาค่ะเขามาโกง บัดขึ้นก็ขึ้นยากบัดลงก็ลงยากบัดนี้ลงบัดมันแข็งพี่บ่ต้องลงนี่นอนได้ลงนะบดแข็งพี่ โอเค ว่าล่ะ มาบ้างก็ระวังเด้อ ระวังเด้อ ข้างข้าง เกิดมามั่งดีบ่เป็นหยังดอก ตั้งแต่ที่มันเป็นประตู เว้ย Seigneur ใส่เยอะเป็นฟูตู้ไอ้ นะบอลมาที่มันโดนไหลลูกบอลแหน on fait n'importe quoi pour les belles photos เฮ้ย ข้างข้าง ทั้งกลางมันไม่หินอันนี้เนี่ยยางง่าย ที่มันผลิตแล้วจะไปหาหน่วยมันเป็นแหนจับที่ดินเหรอพี่ ไอ้หูแล้ว แบบนี้แบบนี้ เขาจะไม่ทำเก่งได้ไหมแม่ไม่ได้ขึ้นมาทำเลยโอ้ยถ่ายให้ดูงามโอ้ยน่ารักดี ลงมาฮอดแล้วลงแล้วฮอดแล้วอยากให้เฮ็ดอยากไล่สดยาวๆให้เบิ่งในเมืองอันนี้น่ะเป็นเมืองงามได้เขาให้ซื้อได้ว่าซั่น2-3 แสนเรือนน่ะอาจจะเป็นแต่อยากมาอยู่ได้เพราะว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ได้เนี่ยพวกเจ้าเคยหมักหมูหมักไก่เด้ไปขึ้นรถก่อนเด้อHelix, it is a Helix. Toyota Helix. It's Toyota's little truck that's not so บ้านนั้นห้องล่าสุดท้าย แต่บวขึ้นคือได้ ไม่เห็นใส่ห้องกับว่าอย่างนั้น ฮะ ก็ใส่ได้หมดไม่ได้แล้วโอเคเหนื่อยขึ้นทั้งคู่ เอาคนสุดท้ายเลยนะ ยังอีกวะ บอก ไม่แล้วบอสสุดท้ายแล้วโอเคแต่กลับไปก่อนอ่ะ You're not here, right? เดี๋ยวเนี่ย If you're not here, raise your foot. I think everybody's here.
think? Are you sure? I think. I ไม่ think แต่ครูก่อน if you see anybody running เก่งเลย behind เนาะ the เขาเป็น bus, คนน่ะ you see anybody running behind the bus, then you holler. ไปซื้อสิ มีไก่เขาเลี้ยงไก่คนดุ เขาขึ้นไปซื้อนั่นกินเรื่องเลยนะเลยนะ So that's our little farm. And this is called International Lookout Point. So down in there, that's our water and electricity plant for the Dutch side. Now on this island we have two of everything. We have two water and electricity plant. We have two, keep an idea from the police that there's nothing coming. What, nothing now. Okay. Thank you. So that was called International Lookout Point. And as I said, we have two of everything. Except I don't have two wives, but yeah. I don't have none. I'm good. Thank you. That's our water and electricity plant. That area is called the KB area where those houses are. อ๋อไฟฟ้า And where you see those tanks, ไฟฟ้าก่อนนะ our gasoline and diesel storage tanks. Now it started to rain. Usually you see where that building there is right in the lagoon. That's the Princess Port Resorts and Casino. Now on this island we have about 16 casinos. 60แคสิโนอยู่ในน้อยอยู่นะ ไก่สิแน่ ใช่ไหม And all is on the Dutch side. มีคาสิโนอยู่เด้ We have 16 casinos. Now the Dutch side is 16 square miles. คนในห้องที่ได้แก่ The Dutch side here is 16 square miles. We have a total of about 55,000 people living, and those are the legal ones. มี50ไปคน50 ไปพัน And the Dutch side is a country within the Kingdom of the Netherlands. So right now, the Dutch side, St. Martin and Curacao, that side, they have some kind of money they just came up with called the Caribbean Guild. And that money can only be spent in Curacao and St. Martin. As we used to be part of the Netherlands and ห่วง Antilles, ลายเด้อ what they did, they were using the Antillean Guild up till now. But being that there's no more Netherlands and Antilles, that's illegal money. So they came up with some funny looking monopoly money there. As the Osborne quite of roundabout. Now that guy was not a traffic man, but he used to, assist people across the street. And this area is called the Cold Bay area. Here we have KFC. So this is called the Cold Bay area. อันนี้มันเซนมาร์ตินเด้อ This is our used car dealership. And here we have the Nissan and the MG dealership. Nissan and MG. And down in here we have the Audi, Changan, GSC Motors, Volkswagen, Mazda, Isuzu, Hyundai, Ford, everything in this one area. This is called the motor world. ยาว Hyundai, Honda, you name it. All in that one little area there. And lower down there, first auto, they have the Haval, the Tank 3000, and Great Wall in Sanyang, and all that different vehicles they are selling. And all of those there come from China. So they have the JMC, Haval. So all of this here is the Cold Bay area. As I said, we have 16 casinos on this side.
มีฮอต16อันคนเนี่ยเซกาซิโนว้าว Now this is the Tropicana Casino. ทานชิ้น The Tropicana Casino. อันนี้ฮันไชน่าเนาะ มันที่นี่ได้ทานชิ้น And this here, go down now, it's called the Simpson Bay area. We call it the Strip because this is one of the busiest part of the island, especially in the night. Right now, Phillipsburg is alive because of the carnival. But once the carnival finish, everybody comes to Simpson Bay to party. พี่ดีเขาเป็นซับกันดีต่อ Now there we have Caribbean cinemas. And that's the only cinema on the island. And right next to the cinema, we have คาสิโน Paradise Casino. คาสิโน So you can put your kids in the movies and you can go to the casino and gamble. We have a 24-hour ATM just up the road, so you have no problem. This here is called the Hills. You can buy rent an apartment or buy a villa there, whatever you want. It's called the Hills. มาอยู่นี่เป็นยังวะ Domino's Pizza, a South Paradise, Peppers. This guy has a restaurant, distillery, bar, gelateria, and gift shop. บ่ได้มีหยัง Now that guy makes his own rum. We have 32 different flavors. แต่เป็นเศรษฐี On the left here we have a 24-hour restaurant. Here we have a French bakery. So all of this is in the Simpson Bay area. Now as I said, that said is 16 square miles. Now when after we had our salt and whatnot and the Indians named the island in 1493, on the 11th of November, Mr. Christopher Columbus passed through and he named the island St. Martin. That was after a holiday in Spain on the 11th of November. We have a casino by that area called the Hollywood Casino, Burger King. Here we have another casino again, the Princess, Sunset Princess Casino. โอ้ยา Princess Casino Yeah, we have two other princess. Puerto del Sol, that's a restaurant, everything is there. Over there, we have the Atrium Hotel. Then we have the Simpson Bay Resort. That yellow building over there back. And here we have the Lolos, they call them there. You can get what you can get local food. Here we have the Hilton Vacation Club, better known as the Royal Palm. Here we have another marina. They have some mega yachts in there. That's called the Il de Sol Marina. Also here on the right we have Nowhere Special. Now this bridge we're going away is called the Simpson Bay Bridge. This is the bridge that is open to let all of the mega yachts and all of the yachts inside of the lagoon. On the Simpson Bay Bridge. Here we have, on the right, we have the Coast Guard, the Dutch Caribbean Coast Guard. Here on the left, we have a sub-police station for the K-Bay, Cold Bay, Simpson Bay area. Also Coopercoy, Lowlands, and the Maho area. There on the right again, we have the fish market for the Dutch side and also government building. ตลาดขายปลา Here on the left, we have the U.S. Embassy, McDonald's. I call it the U.S. Embassy. Every place you go, you see a McDonald's. Here we have the Soggy Dollar. That's the Soggy Dollar band that was on the road these couple of days. Soggy Dollar is one of our nightclubs. Subway. So all of this is the Palapa Center. There we have a bank, 24-hour ATM. So all of this is the Simpson Bay area. วันละสถาบันแพทย์ขนาดว่า อยู่ในยูไนเต็ดอังกฤษ Here we have Skyport Marina, so mega yachts there again. ใส่เงินดอลลาร์ What did you choose from?
gas station, 24-hour gas station. Here we have another casino again. And this is just a few of the casinos. Here we have a bank. But today's a holiday, so the bank is closed. All of this is the Simpson Lake area. And this here is the Princess Juliana International Airport. That helicopter, he does นี่ medevac. แหละ He came from Island Station of อันนี้ Sabre. นะเลยมันมีคนนึงอ่ะ They're taking a patient out of it. ใกล้คนกำลังอาบน้ำ อ่า ใกล้ๆนั่น โอ น่ะ เคมันจะลง They're taking a patient out of it. He comes island from Station of Sabre. อ่ะ He brought a patient over. Now this is the airport where the plane come directly over your head. The Princess Juliana, probably is sight on นี่ YouTube. มันมาบาดเจ็บ But this is the airport here where the planes come right over your head. As I said, we have two of everything. We also have two ยืนมา airports. ทางนี้คนอาบน้ำจริงๆมันเห็นในหัวเลย โอ้ยเดี๋ยวใกล้ๆนะมันลงต่ำเดี๋ยวซื้อนี่ยังฝนตกมันก็ลงมาได้เลยเขาจะไม่ได้อาบ Now น้ำ this bridge we are going over is called the Causeway Bridge. เป็นพลังนะ Now this bridge was built to alleviate the traffic coming out of the Mahu and the airport area that's going to Colby and the Friend side, Marigo. And what you see up there, all those houses against the hill, that's the coal. So that caused us to change hands about 16 times. Caused us to change hands 16 times. We have everybody fighting for the white gold. But when they realized the white gold only meant salt, everybody just packed up and left. So, that led the Dutch here. Because the Dutch, they really wanted the salt. The Dutch really wanted the salt, so they stayed here. And then they decided, well, we got the whole island, but then did not realize there were some French guys here also. So they decided no more battle, we're going to split the island. So what they did, they put two guys to run around the island. But they said the Dutch one, he fell asleep under a tree. So that's why when he woke up, he only got 16 square miles. But we got the best side because we got the harbor and we have the international airport. Now as we go here, we'll be going to the left. ข้างหลังเดินรถ อ๋อวันนี้ So all of that over there, the Cold Bay area. Then we got another casino over there, the Princess Casino. ไม่สามารถ Now here where we're going now, we are going, ไม่มันก็ติดเตี้ยเลยลงมา that's the border there, which will take us over to Marigo. มันก็ติดเตี้ยเลยขึ้นมาเดินสอง As you see the sign say, Bienvenue in Partie Français. Parti français? Oui. Everybody, They speak French? yes they speak French, English. Wow. Everybody has a passport. You might need it now. You don't. So that's the monument, 1648. That's the border monument. 1648, that was when they signed the Treaty of Concordia between the French and the Dutch that they would live as one. มันก็ติดต้นงานที่วัดแล้วมีบอกทางซ้าย So right now, welcome to the French side. ผ่านฝั่งฝรั่ง Bienvenue. And this area where we are in right now is called the Bellevue area. Now, Bellevue used to be part of sugarcane plantation. But right now, the owners has it just like a jungle. But Bellevue used to be part of sugarcane plantation.
coming up in a while. You should see the ruins from the old sugarcane plantation house. But that house to the top of the hill, that house is 16 bedrooms, 16 bathrooms. And you can lease it for 10,000 euro a week. If you look on the right now, over in here, sorry, on the left, yeah, right there. See the ruins on the old sugarcane 10 plantation พัน house. ก็หลังสัก10,000เดือนต่อถิ่นไม่เห็นเสาเลยเสาอยู่ So all of this is called the Bellevue area. นี่คือแม่ 110,000 ยูโร And we are on the French side. ก็ถิ่น แม่คือว่าชิป Nothing else. ก็อยากเสามันนะ ก็อย่าเศร้าเป็น ส สุ วย ย เสาสองโมเมนต์ เอาได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ And that island you see way over yonder, all of this used to be sugarcane plantation. And those two houses you see on the right, that's the owner of the whole plantation house, almost all of this property. สลิปการสร้างเขียนสลัก มีสิเว้าเต็มเบิดอันนี้ อันนี้ไม่ได้เกิด Now the French side is 21 square miles. And it has a total maybe about 45,000 people living. And those are the legal ones. So the whole island is 37 square miles. มีเด็กมาร์เก็ต With about 100,000 people living. ดอนอันเดียวกันแต่คงหนึงเว่าอังกฤษคงหนึงเว่าฝรั่ง เครื่องนึงนะ And this area here is called